sarong ina, government employee as in inspirasyon sa kadaklan. Siya si Jonalyn De Los Santos. Sa enot na hiling, daimo huhunaon na may kaninan ang 33 anyos na si Jonalyn, sarong polio survivor kan Calabanga, Camarines Sur. Naramdaman po yung love ng mga anak ko. Kan Biyernes, saro siya sa mga nagheras kan inagiya na angat huli sa helang sa Ginibong Polio Advocacy Campaign sa Sarong Mall sa siyudad ni Naga. Istorya niya, masarong taon pa sana siya kan madiagnose ang helang. Pagkatapos po kang sarong siman ng kalintura, napansin po kan sa kuyang magurang na day na nagkumpangsyon ang sakong sarong bitis na nahirapan na po da akong magtindog. Huli sa kamatean, aminado siyang dakol ang nagmeno sa iya puon kan siya aki pa. Ang inot na inot po bullying, lalo na sa elementary grades, high school grades, and pati na rin sa college level, pag-eskwela ko, grabing bullying. And sa pagkakaugwa ko po ning sadiring pamilya, nag-agi man din po akong sakit na diskriminasyon. Dain na pabakunahan kontra polio si Jonalyn kan siya aki pa, kaya abiso kan doktor sa mga magurang unyan. Ang poliomyelitis po ay walang gamot. Bakuna lamang po ang pinakamabisang paraan para po makaiwas sa sakit na ito. Ang sakit pong ito ay nakakamatay. Pwede pong magkaroon ng pagkaparalisa, at kapag naparalisa po gamit sa pamamagitan po ng polio, ito po ay tuloy-tuloy na. Buong buhay po ng pasyente is magkakaroon na po ng paralysis. Sa ibong kan sa iyang kondisyon, dain niya ng God ikinasupog ang pagiging PWD. Siguro, yun ang tinosa ko yan ni God. Dadawa magi akong sarong polio victim. At least, nakakatabang din ako sa kapwa ko. Padagos da siyang masirbing inspirasyon urong pa sa mga siring niyang may kaninan. Katakod pa kan sa Ludbicol Non-Fair ang ginibong aktibidad kan Biyernes. Maypool Vinar, ABS-CBN News.